PGR VGR along tharle vek nangji pu pen Sangti Hidi along choche junje pin pen nini aphan pini pen kachesong kecheng. Rong asar Tensing Ingti ahem me kecho hokvai cheplangdet. Dolamara DMSA pathu aklam along kechengsi Inter School Athletics 2024 apharman pamanpon. Karbi Lammet Amei Nihang Donsuri Longri Amei atum pen ningkan isi ameipi pamanpon. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ujang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong PGR VGR along kedo angtan pen kevang kebe keche aso atum aphan tharle nangji pu pen Karbi arat atum thurpak si chesonglo. Laso kachesong along ongdung Karbi arat atum raikom saiki arideng areng ahu keso lapen avi aphi kebunang atum ta dolo. Bonta ke EC atum High Court alam pathelok amat pini arni anta tharle ponpedetlo. Bonta PGR VGR along ketharle theklongle tik, hem keparu theklongle tik, laso akachesong ingtonte pu akemang pen laso akachesong prekjam ahavar along padoponbomlo. Lasonsi Sarupathar MAC keparlo Sangti Hidi ahithi along choche junje pin pen Matijong niphai 1 pen Matijong niphai 2 aphan kachesong asai kedeng. Sangti Hidi along nini apharman choche junje pin pen kachesong nangkok ke kedamtang Thangthang achiklo PGR VGR alongle aron re pen kedo atum aphan tharle pu pu lo chetok det pen pini arni anta thang asai keklemkledet ajoksi laso kachesong asai dengpon nangkoklo. Laso kachesong prekjam ahavar along kachesong denglaplo pulote Diphu along ke-ongdung arat atum pen armu kachejeng ponsi erset prungset pen chesong ponthuji. Lasi laso kachesong along suluk sodak dokok pulote KAAC atumsi adai che-en nangji pusi Angtong Ingti pen ningjepon. Ahithi athengno along kopi aputhak si nangtum kachesong aphan paklare ma? Dak Sangti Hidi along nini apharman dak sit-in demonstration mate totpong pen kachesong amei padoponlo. Lasi labangso kachesong amei ke pak Thangthang achiklo PGR VGR along along pen aron re pen kedo 10,000 keche kedo teman tharle nangji ke halaso kachesong laso angthun si non pon ta vanbomlo. Angthun kevan nangkok athe ke lake chini pen Thangthang achiklo halabangso arni kachechak PGR alongle along pen keche kedo tharle pu halaso alam chak pini arni anta lo along tok vokchot seta halabangso a PGR alongle along ke pini jok seta krep kelang. Lapen hadak beha bepar keklem atum aphan ta tharle pu ta theklongle nang. Sai katiki tonpoklo pu ta theklongle nang. Eviction keklemji aphan angring asimsap masi thang ta theklongle pin nang. Si non hadak theklong ma parlin lo eviction keklem abang api alam lo. Council pen haladak PGR alongle pu halaso tar pangthek, halaso banner ketardam, halaso banner masi abang dun pin pin dak. Lasi hadak kacheman abang parlin. Karbi Anglong Autonomous Council pensi eviction keklem dam nang, ketharle dam nang, hadak kacheman abang ke hala aron re pen kedo atumsi council pen ke-edam anu joksi abang pakrep ronglo, abangsi eviction abang nangklem thu rong. Halasonsi cheman thu det. Lasi mo pen chipubomlo ilitum ta. Council kachari atum ta alanglitum methang aman apeng a self respect anta chelangledetlo. Alanglitum kesom bek anu jok krep phit anta alanglitum pini arni anta thang abirta ta chen. Jo lapusonsi mandetlo. Lasi nelitum kipuji abang lahelo. Labangso alongle along eviction klemkle tik abang ke nelitum kachesong ke lake ponbom ke. Lapen pini labangso achatai pensi High Power Committee along kedo song atum aphan nelitum arjulo. Nanglitum komantu anlo laso High Power Committee along kedo. Ni ko-an lo dodun lang ke. La pining aningkan plenglim eviction klemkledet nanglitum dodunbom lang. La pulo ma. Matangte aningkan ningkan ne klemkledet seta nelitum ke daksi dobompo pu tong kemathalo ma. Ma kopilo kematha chido nang ke. Halaso alam ma rat aphan ke tardak ke chethan nai. Lapen Hadak eviction keklemji asimsap thang angring ta theklonglelang, lapen aning ta hanghe pusi non mati pu nangkokpo. Aning kehanghe pulote ke lahelo. Hengrak un-e lobong palo chot non ketheklong abangke. Hadak pen eviction klempo pulo tangte non kechengsi abangke beha bepar ke ington nangpo. Lake klardaklo, lapen hadak sai katiki ta ington nangpo. Athe alanglitum methang amatsi dak pen thurnon pu a-notice pi-etlo. Te a-notice pi-etlo pulo tangte kopisi dak beha bepar klembomlang. Dak pen thur nangpo pulo tangte kopisi dak sai katiki bomlang. Kopi akenanglo dolang ke. Hala ke arjumeme alamlo. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council pen lason apor kenam abidi klemchot, a-delaying tactic pu laso abang klemchot. Klempo ke chingvai bomlo ke pu halaso abang rat aphan kepidu abangke, la abangke dun nanglo, bidu abangke. Kanghong nang an hong-etlo. Son nang kanghong dorlo. Son non ke klem nangpo apor non ke. Lasi netum dak ni sangsi ja dolo lapen along kaprek kaprek netum damji, lasi along along damji lapen lapu chetanglo pulo tangte netum dak Diphu rongsopi along sitame armu checheng pen doponji lapen suluk sodak atomon ta mo japdet tahai. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen angkin site kikit pulo tangte. Bangso PGR VGR along kedo atum aphan tharli lisi chikoi seroi thurong. KAAC atum pen keklempon un an asai tame klemponpedet. Lasi PGR VGR along aron re pen kedo atum aphan tharli litik ke laso kachesong ingtonte pusi Litson Rongphar pen ningjeponthu. Pini lapen penap la nini apharman abang ta puthot ilitum labangso aphrang pen kanang kachesong abang labangso angthun. Volongkom Aji along dolo, Dongmukak along dolo, Dongkamukam along dolo, Jirikindeng along dolo, Vothatlangso do, prekjam chatai along, prekjam hithi, prekjam havar along ilitum labangso kachesong padolo. Labangso kachesong jasemet ke lake taram bomlo, labangke kacheter lapen kacheparju. Ate Karbi isi akhei along pen longle alam kehelo, kepadusi alam kehelo, longle alam kehen helo, pirthe alam kethenei, longle alam ke pen jongsi pini Hemprek le hang ta longle si nangji, pini council le, Autonomous Council le do ta lata longle ajoine pensi Autonomous Council kelong chot, pini Hemprek le nai putame halabangso Hemprek ta itum longle along, longle amen pensi itum Hemprek ta kelongji apotsi, longle helo athepi padusi apotsi, pini Karbi atum cheparoka athai ave, kacheparoka athai ave abangke pini longle phelang border pen punoi, pirthe border alam ke pen dak methang longle along penang an adim along longle kacherai bor-idet. Departmental alongle an tame abang keche kebi aso cherai detlo. Pini dak border along an ta abang keche kebi aso nangcherailo. Lapen anparta komane Karbi atum alongle, longle phelang dokok, longle patta dokok nang hadak ta abang keche kebi aso cherai bor-idetlo. Si amutpi abangke longle atum, longle amen pen ba longle alam ke akachesong, longle alam ke akarjap, halabangso akachesong si jasemet pen non arjaplo si. Kedamtang nelitum chiklo jon throksi nerkep pen nangchesong pon PGR VGR alam ke non ada chunchedetlo, non ada keklemkleji si kethai rong. Non abangke chekoi seroi lok si puthu. Non abang mentune puthupo ai hadak ke abang. Suri kre-isi alongle pen ke suri kethom si abang ke keche atum cheraidet. Suri nerkep sirkep bak alongle ke kejoi ke hala ne padonang pu CM na kehai Tuliram Ronghang ningje ronglo. Mentune ningjepo suri si CM Tuliram Ronghang kehai abang ta neli ke, neli mehang ta thekthelang labangso keche kebi aso atum ladak nangkevang chehut ke pu. Alangli amehang thek ma thekthe ma pule itum kirju kipu kali. Ilitum ke alangli ke inut council along kachari abangphu ahem aripo kachekrong abanglo pulo tangte alangli amehang theknoi theknoi non alangli ahemtun along kopima kesung halabangso kesung kapajokji abanglo abangphu. Lapen alangli halabangso arpu keklem nangji lapen karjap un karchak un abangphu si pini alangli anghoi along ta ya hadak kangni lo. Ne mehang thekthelang pu pensi alangli chepakoi seroi pensi lo kaparting loi pulo tangte lapen klem un-elo pulo tangte alangli arpu along abang ta do thekthelang noi kali pulo tangte. Alangli CM arpu along kuntu tukoi komane keklem thek abang arpu abang pacherai thu pen kalite eviction ma paklem nang. Athe non lang nang pulo tangte Karbi atum non ke PGR VGR lake amen si PGR VGR achot. Labangso PGR VGR ke lake Karbi atum aman apeng, Karbi atum ardi, Karbi atum aharchi, Karbi atum isi arahi alam si vangjui non labangso kachesong. Lasi Karbi atum erset prungset atok ano Karbi pu atum an abang ke hahut si Thangthang achiklo niphai krepho pen ingkoi arni atok ano kachesong thurpak erset prungset kachesong pen Karbi Anglong Autonomous Council atum halabangso arni alam kerai eviction klempo pu alam pen ke Karbi atum mekri meklang aning arong JJP Karbi hai-elo pusi pulo. Tame non ma Karbi kehai kali, Karbi kerem atovar abang si non damrong. Karbi nangparem, komatlo nangparem ke anut kaprek kali, akehai Tuliram Ronghang pen akehai Amarsing Tisso, jasemet pet Team Karbi Anglong atum si Karbi aphan kaparem abidi si eklem. Lasi High Court along non case chedan bom pusi pu. Hala High Court along ta jongsi case remhok pulote lake case kerem nangji alam ta kali. Lasi remhok pulote lake Karbi si kerem, Tuliram Ronghang si kerem, Amarsing Tisso kehai angton pen Team Karbi Anglong si kerem lapi. Laso case jongsi remhok pulote lake kacheparem bor-i pusi nelitum hok nangkokji. Lapen Karbi Anglong arat ta labang chini pame nangji, labangso case ke kerem bor-i. Lapen anparta hala High Court along case chedan bom pusitame non jasemet amo Ingti sangho kipu ason thaksi hadak trading license posting than bom. Pini illegal encroachers lapen alanglitum jongsi eviction notice pi-et aphi do pune lake aron ri pensi hadak kedolo pu kapangdaklo officially si. Council pen apangdaklo pulo tangte pini hala aron ri pen alongle phelang kedodun pini pi pusi voter song amen dobom lang. Pini hadak trading license kosonsi dobom lang. Pini hadak longle phelang dak sai kachi tike bar se pi pusi pibom lang. Lasi amutpi abang ke Karbi court pen bade labangso eviction klem un-e aphrang dak council pen keklem un ajakong penang do, dak hala abang ta non ana keklem kle, keklem ason theklongledet pensi amethang rat chari ale abangsi chepat kerong. Lasi labangso kachesong ke pini lapen penap arni asamsi jutpo dak Hanjanglangso biya dia khala dak la Sangti Hidi along tame labangso penap arni asamsi jutpo. Lasi lake rat aphan kacheter kacheparju, Karbi Anglong atok ano labangso cheparju-etlo pulote Karbi Anglong ke athe kachesong padu, Karbi akhei along ke kachesong padulo pusi erset prungset isi ahir dosa kachesong doji, halaso ahut abang ke rat kachetoji aphan kacheparju lapen Karbi kachesong halabangso karjabi ahut along kacheto lapen halaso kacheto porang lerok lapen Karbi Anglong kopi atomon nong nangai japon ne erset prungset isi kaphere meme avi aphik tong kipu nang pune por Karbi Anglong along kosong deng tong ne lake mo apor si chinipo. Lasi halaso apor apalele detji aphan abang ke akehai Tuliram Ronghang Team Karbi Anglong pen chenglok penang atum council kachari kethe keding aphan alangtum aphong aphong chuningri le theto alanglitum lake nelitum Karbi go back pu nangpuri, nelitum ta Karbi pusi alanglitum chipu bom. Ahok tema alanglitum pu ingtungte lapen Karbi aphan le go back pu kali, pini council kachari inut keklem abang pu keklem kledet pusi alangtum go back ke pu nangkoklo. Lapen kemesen along abang ke ropo lapen kaheno dak along ke penap penap ding le go back kali, itum meme heno local itum ningje bompo, pinrem bompo. Arnisi Sarthe Phangcho alongle eviction klemdetlo, alangtum chorolo, Karbi Anglong atok ano Karbi ke chorolo. Opposition party atum ana chorolo, hala helo si Karbi ke chepathe angthek. Tame hala asonthotsi akaheno longlo pulo tangte lake osomar pen chenglok, saru sar lapen chok, Karbi Anglong la tok ano do atum an abang ke lake alangtum pinrempo, sorsapo, jongpo, hala ke ani amai thang ra charju nangpo laso abang ke lalo jasemet ke. Nijang Karbi Anglong lakha sirkep Amreng constituency keparlo Mukoilum Police Station angkang Vanpung Edon Ingti arong asar Tensing Ingti ahem kedamtang Phaikuni niphai thomkep arni porphai phli apor malomsovet hem me kecho hokvai cheplangdet. Kedamtang Phaikuni niphai thomkep arni rong asar Tensing Ingti kai ateng ason rit asai kachoklem damji aphan barjuilo. Lapen achor sangpi Hewali Phangchopi ta lang kesok damji aphan langhe an damjuilo. Asomar atum aphan mihip along me thorpi tekangsi pachinghiplo. Bonta kopai kelangno kopi koson pen lone laso ahem me chopidetlo. Adung arai kedo atum hem me kecho aphan pajokdunji aphan bor-ilo. Bonta hem me kecho ahiring tangrak ajok hem me kecho aphan pajok pidun un-edetlo. Labangso hem me kecho along rong asar Tensing Ingti atum kachobirti pon tangka kereng sika suri phlikep, sok, pe-ari, phule phukok, solar lapen ke-ongdung akhei adat nahokdundetlo. Nonke rong asar Tensing Ingti hemtun isi atum chomovedetlo. Lapen non kangsam ahut pe-ari anta avedetlo. Nonke alanglitum isung thekpiklo. Lasi nangrap-ek tha pusi rong asar Tensing Ingti pen achor Hewali Phangchopi atum local MAC mate EM sangpi Rina Terangpi aphan mekkri butkuk pen kachunpi. Mukoilum pen Mirkipson Tokbi, Karbi Longri Abirta. Samtanglo hem kan choklempo, komatsi thenglang chiri damjuilo, man ke osomar der hem chibisanglo. Maithom vet osomar ta, ke jitjit vetlang. Ningkan hini, ningkan phli, ningkan throk osomar bai thom anala. Amat hem me pachinghiplo, bi kangchomlo, anke bang kosonlo ne ma hem me parap dutlo, anke haneli nangchele, anke bang hem kardom si me rapdetlo, anke un-edetlo itu. Sok sang ta me choponlo pen document amukha ta choponlaplo. Passbook ta are silom nelitum lun choramdun mati sa tu. Aman ke Apoisa chulai le pin lang kali, chulai lo seta pa-ik-et pin lang, padamdet pin lang, passbook pensi chibi ve. Anke lahui anta sop rap un-edetlo. Labangso tangka ko-an bak dolo? Labangso me kechopon. Ke 4000. 4000 balun si kehum do. Chopondetlo. Ulai ke ulai lo, man ke hem chibi vetlo, mang ton chopondetlo, rap un-edetlo, sir. Rap un-edetlo ke ansi do koklo osomar te nangthang thek thudetlo. Ma sok sang tolo puhilo angton abang ke me kechok ahin ave mat angton chulak lo na. Labangso sok abang ke ko-an bak doji? Sok abang ke 600 chopondetlo, ne ke ma bosta 30, 40 asok lo mati di, man ke 600, bosta ingkoi lo me chudetlo. Ke non thang ta vedetlo, mati nanglitum kopu ma nangpukang de. Ne ke nangrap nangpo aphan lo nelitum ta. Ne ke menmen ke thang thekthe mati nelitum he. Nalo menmen ke churi dam thekthe, chorlam dam thekthe, ako osomar jer nek chirlang. Anke bang tenso ta nangchekipi te pulilo nangchekipi seta non ahomoi bang phulok lo he. Par ke nanglitum sa. Lakha 26 Duarbagori constituency Dolamara DMSA pathu aklam along kedamtang Phaikuni niphai 30 arni kechengsi Inter School Athletics 2024 apharman pamanpon. Bangso along Ward Commissioner Biren Tokbi lapen kongchunbang Robinson Rongphar atum pen patirpiponsi laso asai mesen pen pachunponlo. Laso kechengsi Inter School Athletics along school 12 atum pensi chepateponlo. Kechengsi Inter School Athletics along aluhi aman pen VDC Chairman Sarkoi Rongphar, Dolamara Catholic Mission Father Billy, Dolamara Town Committee Chairman Mongol Sing Terang lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun. Dolamara pen Semsing Engleng, Karbi Longri Abirta. Koson lo, football tangho, pini volleyball tangho puke aningkanvang tame pathubon bomlo. Sitame nelitum mathalo laso kepathu-an ave kechokche la athletics abangsi kenangsot. Athe athletics is called the mother of all sports. Lason medo. Lasi athletics pensi ilitum la non kethurmi osomar atum mate student atum asitin a sports along tame ba game along tame akenangsot la athletics abangke. Athe ladak kekat kachebai pen danglok, athe kechon, kangjar, lapen kekat kachebai, lahai pangrumpet pensi isi athletics pulo apot, lahai kechon kangjar kachebai pen jakong do pensi football tame pathu thekji, ba mane kaprek abangke volleyball tame ba hockey tame, labangso stamina, labangso ajakong abangke la athletics along pensi longji. Lasi nelitum mathalo, la non student bihek thihek pen jongsi ilitum lahai abing hoilo lipute alanglitum kevangji apor along penang an district level punon ba state level punon, non pen jongsi alanglitum aphan abing hoilo lipute alanglitum laso mo arnisi abangke alanglitum penang an ajak keding le dunji ba kangtui angdeng le dunji pusi nelitum matha. So ajoine si nelitum Dolamara Malasi Sports Association pen abangke pining kechengsi angdeng lo Inter School Athletics Meet 2024 abangke nelitum pining pen bi pangcheng ponlo. Lasi pining pen nelitum aningkanvang sami pi pom derji pusi nelitum kamatha. Lahelo pini nelitum kemang abangke. School along ko-an school pen sedak nang kachepatelo? Nelitum kepha pon abangke chu het sitame football kepathu chepate sitame long 11, hum 11 a-school. Thik lason thaksi pini labangso athletics meet, labangso kekat kachebai kechon kadokave along sitame la hum 11 a-school asomar aphansi nelitum pha ponlo. Karbi Lammet Amei Nihang Donsuri Longri Amei atum pen chepatirpi ponsi Hanjanglangso methang asai hem along ningkan isi ameipi paman pon. Sonsi mei chari pon, Tusivar Terang aluhi pachini pon. Sampri Kimi Phangcho pen apor en pon. Bangso amei along aluhi sarpo aman pen EM Surya Rongphar, Art and Culture Bidisar, KLA Nihang Donsuri Longri Amei, Liladhor Teron, Kongchunbang KLA Barim Ingti, Bidisar KLA Joysing Tokbi, Bidisar KLA Humsing Bey, Dunmeiphu KCS On Teron, Rapchunbang KLA Kensing Rongpi, ex EM Longki Timung anparta manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Adunthu Nipi alam ni chinghon chenam pu athepi ensi lammet lamchong kepangchoji aphan kachetongdun arat atum pen chethan chimumpon. Elam iki le kevir lote lata isi khei ta kevir angtheklo pusi bangso amei along pen lamthe jaipon. Isi khei angthek pulote pindeng sumpot jutang jubat lunte modet kali, lammet lamchong ta isi khei angtheklo. Lasi lammet lamchong kepangcho ta akenangsot pusi laso apor chipidun pen cherap chetu mate ardi kipidun akenangsot puta chethan chimumpon. Lapen anparta itum Karbi akhei atum prekjam adim along kedo atum methang alam kachetingni mate kethekthe do-an kecharli pen kaningje kabor-ipon akenangsot pu heihui alam chethanpon. Lapen anparta itum Karbi akhei atum prekjam adim along kedo atum methang alam kachetingni mate kethekthe do-an kecharli pen kaningje kabor-ipon akenangsot pu heihui alam chethanpon. Non asonlo, dhorilok la government pressure neli kikhibom ahut government pressure penang do. Halaso la Dongkamukam neli arpu kedeng ahut, Chief Minister abang ahut laso si pangdak tekanglo. Laso pen aphi ke la amei tin along ta MP halaso Haren Singh Bey ke hai, MLA. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.